Hai, ripengrang, rimchaksoa, ia angni chonbegipa YouTube channel-ona mo. Dakemingna mija anga na·simangna mesokatachim. Current guitar-rangko anga taria ine, angni tarigiparangkoba anga na·simangna mesokata. Indiba uno mitingde anga a·bachengani gimin man·kujamo, indiba da·ode man·aha ia. Nibo ia. Saobarang ia video-ko nigenchim ong·ode, na·simang share ka·atpaibo, aro anga tarie palenga. Unigimin ia guitar man·aniko mai dake gam·a, anga na·simangna mesokatgen. Ua mikkangchi, ua ki·sangchi na·simang jripjrang jripjrang dake roenggipa Bluetooth donga. Iano anga fit ka·emingna mesokatengane. Ia jack pin, iano anga current fit ka·aha. Aro ia volume-rang donga. Na·simangna doke mesokatgenmo. Indiba doknade changja, angade A no A, B B mamingkoba ma·sija. Unigimin maidake gam·a ikosan na·simangna mesokatna am·engane. Iko maidake doken, maidake gam·a, knaibo na·simang. Ian. Ian dake gam·ane. Unigimin na·simang ia video-ko nigiparang ra·nagipa donggenchim ong·ode, na·simang comments-rango janapataibo aro ia video-rangko man·a dipet na·simang share ka·atpaibomo. Anga channel chona, bilongen chona, mija bilsisasan ong·engkuachim. Indiba anga na·simangni ka·sae dakjakanichi anga views aro watch time hours gapkuja, subscribe ming views-de anga chu·ongaha. Anga watch time hours-koba ja·mano gapgen ine anga ka·dongsoenga, maina na·simangni ka·sae dakchakgenchim ong·odemo. Unigimin na·simang share ka·atpabo. Na·simangko anga mol·molatengamo. Sakantikon, nisoenggipa sakantikon mitela aro kusi ong·a. Bilongen na·simang angna dakchakenga ine anga ka·donga, gisik ka·dong gimikchin jerangan dakchakahachim aro jerang dakchakkujaengachim, na·simangba dakchake donangpachina, anga na·simang sakantikon mol·molatenga. Video-rangko ianon dontongataiengaha, sakantikon bye bye.